Ассаламу алейкум, играми ватанэгьлияр, хайи чӀалал, медениятдал рикӀ алай стхаярни вахар. Ингье акваз-такваз 2017 лагьай йисни чавай къакъатзава, тарихдиз хъфизва. Гьар йисан эхирда хейлин изданияр хьиз Лезги газет патални жавабдар вахт алукьзава. Имни подпискадихъ галаз алакъалу чӀав я. Алай вахтунда республикадин сергьятра Лезги газет кхьинин подписка гатӀумна. Алатай йисуз йисан газет кхьинин къимет 700 манат тиртӀа, цӀинин йисуз 120 манатдин артух хьанва. Яни почтарин отделенийра йис паталди Лезги газет 820 манатдихъ кхьиз жеда. Гьа са вахтунда, играмибур, квез Дагпечатдин киоскра кхьидай мумкинвални ава, 440 манат жезва йиса Лезги газет кхьин Дагпечатдин киоскра. Меркезда яшамиш жезвай чи ватанэгьлийривай атана газетдин редакциядай кхьейтӀани жеда, 324 манатдихъ йис паталди. Эгер газет кхьидай вахтунда квез суалар пайда хьайитӀа, квевай 8-928-584-16-72 нумрадиз зенг авуна, квехъ авай суалар хабар кьаз жеда. Чи жавабдар къуллугъчиди квез вири рекьерай тайин жавабар гуда. Играми ватанэгьлияр, малум тирвал, Лезги газет чи лезги чӀал хуьзвай, меденият вилик тухузвай, чи лезги халкьдин уьмуьрда кьетӀен чка кьазвай къуватрикай, яржарикай сад я. Гьавиляй чи виридан везифа я адан ери хъсанарун, адан тираж артухарун. И жигьетдай нихъ гьихьтин фикирар, теклифар аватӀа, буюр, лагь чи тӀварцӀихъ. Лезги газетдин редакция, коллектив, редколлегия гьамиша гьазур я куьне гузвай теклифриз, меслятриз килигиз. Мадни башкъа квехъ жуьреба-жуьре рекьерай авай фикирар раиждай майдан хьизни менфят къачуз жеда чи Лезги газетдикай. Чна чкайрал алай мухбирриз, чи газет кӀелзавайбуруз гьамиша эвер гузвайди чахъ галаз алакъаяр хуьниз. Са гафуналди, играми ватанэгьлияр, за квевай гьар садавай тӀалабзава 2018 лагьай йис паталди чи багъри газет кхьин. Къуй гьар са лезгидин кӀвале 2018 лагьай йисуз Лезги газет аваз хьурай. Са кар мадни къейд хъийин. Алатай йисуз чна са ихьтин акция кьиле тухвана чи патарал яшамиш жезвай ватанэгьлийриз, чпин мукьва-кьилийриз, ярар-дустариз, чир-хчирриз газетар кхьидай мумкинвилер арадал гъана. Яни абуру Сбербанкдин карточкадиз пул хъивегьуналди чна абурун мукьва-кьилийриз газетар кхьена. ЦӀини чна гьа акция давамарзава. За винидихъ къейд авур нумрадиз зенг авуна хабар кьаз жеда и кар гьикӀ ийизватӀа. Идалай гъейри, ноябрдин вацра Лезги газетдин официальный сайтда онлайн подписка кардик акатда. Яни электронный форматда газет кӀелиз кӀанзавай ватанэгьлийривай сайтда регистрация хьана, онлайн подписка арадал гъана туькӀуьрна, гьана электронный вариантдани кӀелиз жеда. Чун жезмай кьван Лезги газет кӀелзавайбуруз мукьва ийиз, итижлу ийиз, девлетлу ийиз алахъзавайди я. И карда, гьелбетда, редколлегия тек туш, чи далудихъ къанажагълу, камаллу лезги халкь гала, икӀ тирди Лезги газетдин тираж амай газетрин тираждилай артух тирда субутзава. Заз мумкинвиликай хийир къачуна, чи газет кхьинин карда куьмекар гузвай гьар са стхадиз, гьар са вахаз, чи спонсорриз, меценатриз, районрин кьилериз, виридаз сагърай лугьуз кӀанзава. Аллагьди гайитӀа, чна 2018 лагьай йисан сифте нумрайра абурун тӀварарни раижда. Гьелелиг куьн сагърай.